Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Miftahul Nurkasanah, NBI 146-200189. Di sini saya akan mendemokan tugas UAS mata kuliah Kecerdasan Komputer kelas C. Yang pertama di sini saya akan mendemokan algoritma PSO atau Particle Swarm Optimization. Yang pertama kita akan import NumPy asnp random matplotlib. Kemudian kita run, berhasil. Kemudian kita deklarasikan kelas partikelnya. Kelas partikelnya di sini ada 3, yaitu init, str, dan move. Kemudian kita run, dan berhasil. Yang ketiga adalah deklarasian kelas search space. Kelas search space adalah entitas yang mengontrol rutinitas algoritma. Jadi seperti ini kodenya, kita run, dan berhasil. Di sini juga ada init, pendeklarasian init, print particles, fitness, set pbbase, set gbase. Ini maksudnya untuk mencari rute tercepat base, jadi yang terbaik seperti itu. Juga ada move particles, dan selanjutnya ada loop, main loop. Ini pendeklarasian dari n particles, dan ini kita inputkan sendiri, jadi random ya. Kita inputkan sendiri jumlah iterasi, target error, dan jumlah partikel. N iteration ini maksudnya iterasi ke n, seperti itu. Sini kita inputkan dulu jumlah iterasinya ada 10, ini misalnya, kemudian enter, target errornya mungkin ada 5, enter, jumlah partikelnya ada 50, enter, berhasil. Kemudian kita search space lagi. Di sini running terakhir dari yang kita deklarasikan tadi. Seperti ini kodenya, kemudian kita run. Hasilnya akan seperti ini. Posisi di sini, ini error versus iteration-nya, grafiknya, dalam jumlah iterasi 1. Solusi terbaiknya itu dalam jumlah iterasi 1. Ini adalah iterasinya, ada banyak. Apabila kita ganti iterasinya, jumlah iterasinya ada 10, kemudian target error-nya 5, tetapi jumlah partikelnya ada 10. Apa yang terjadi? Mestinya grafiknya akan berubah. Seperti ini grafiknya. Selanjutnya ada algoritma genetik algorithm. Yang pertama kita import NumPy asnp. Ini fungsinya. Kemudian kita deklarasikan dulu npop-nya 5, nbits-nya 3, dan kita mencari nilai random, bit random boolean bit random. Jadi hasilnya cuma ada 0 sama 1. Seperti ini hasilnya. Selanjutnya menghitung iterasi, selection pop scores K sama dengan 3. Ini untuk menghitung nilai K-nya. Kita deklarasikan K-nya itu sama dengan 3. Kemudian selanjutnya kode ini untuk meload fungsi crossover ini. Kemudian ini hanya membalik bit dengan probabilitas rendah yang dikendalikan oleh hiperparameter R-mode. Selanjutnya baru kita panggil genetik algoritmnya dengan deklarasinya tadi dipanggil ada objektif, nbit, niter, npop, rcross, dan rmode. Ini seperti ini. Kemudian ada implementasi fungsi GA untuk permasalahan fungsi one-max. Kita deklarasikan dulu fungsi one-max-nya. Oke, berhasil. Selanjutnya ini kita buat niter-nya 100, nbit-nya 20, npop-nya 100, rcross-nya 0,9, dan rmode-nya 1,0 per float. Float itu berarti koma nbits-nya. Kemudian kita cari hasilnya seperti apa. Ini new base, done, berarti berhasil.
Ini hasilnya seperti ini. Kemudian implementasi fungsi GA untuk permasalahan optimasi fungsi kontinu. Kita deklarasikan dulu fungsi objektif. Seperti ini. Kemudian ada bound sama dengan min 5. Ini untuk meminimalkan fungsi dengan algoritma genetika. Ini untuk mendefinisikan batasan dari setiap variabel input tersebut. Kemudian kita buat n-bitnya sama dengan 16. Selesai, kita buat r-mut-nya sama dengan 1,0 dibagi float n-bit dikali len bound. Jadi dikali ini, bound itu dari sini. Selanjutnya ada initial population of random. Jadi kita buat random lagi, mencari bit acak lagi. Kemudian kita cari dekode. Di sini kita panggil bound and bit dan bit string. Kemudian foreign len bound. Seperti itu. Nah, ini baru kita panggil fungsi GA-nya, genetic algoritmnya. Yang kedua, yang ke satu kan sudah tadi, yang kedua kita panggil semua yang ingin kita panggil. Seperti ini. Kemudian ini pemanggilan fungsi akhirnya printf. Ini nanti akan keluar, hasilnya akan keluar seperti ini. F jadi done, jadi berhasil. Jadi kita hasilnya seperti ini. Selanjutnya ada algoritma traveling salesman atau TSP. Pertama-tama kita import dulu mat random sama matplotlib. Setelah itu, mendefinisikan kelas draw. Kelas ini digunakan untuk menggambarkan graph. Graph jadi grafik dari setiap solusi yang dihasilkan. Seperti ini, draw solution cities. Di sini saya sudah mengimport dataset bernama cities list. Seperti ini. Kemudian mendefinisikan kelas ACO. Seperti ini. Kelas ACO dipanggil def init. Di kelas ACO itu ada init, ada apply, evaporation, kemudian solve, dan get net city, kemudian update, kemudian get route cost, initial, distance, dan get distance. Ini get distance itu untuk mengambil jaraknya. Kemudian ada menu utama. Ini disinilah kita akan meload dari dataset kita yang sudah kita masukkan ke dalam collab-nya. Di sini datasetnya tadi kan namanya cities list, jadi di sini juga ditulis cities list as f. Jadi ini indeksnya 0, in 1 sama 2. Seperti ini. ACO dipanggil lagi ACO. Cities, ini yang ingin kita load apa? Jadi ada cities, ada city count. Kemudian solve 160. Ini untuk menjalankan iterasi sebanyak 160. Jadi kita load hasilnya seperti apa? Seperti ini. Jadi ada grafik 1, base part. Grafik 2, ada generational. Ini ada grafik 3, grafik 4, grafik 5, grafik 6, grafik 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Seperti ini hasilnya. Jadi ini bisa dikatakan berhasil. Sekian dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.